jak wiewiórka chrupcia, jeża tupusia uratowała. Na leśnej polanie rośnie stary, szumiący dąb. Zamieszkany jest od góry do dołu. W dziupli rozgościła się wesoła wiewióreczka chrupcia. Na rozłożystej gałęzi uwiła gniazdko sikorka śmieszka. A w norce pod korzeniami mieszka cała rodzina jeży. Mama, tata i mały tupuś z siostrzyczką. Jeż tatuś od samego rana znosi pożywienie. Jeżyki są małe, ale mają duży apetyt. Co smaczniejsze gąsieniczki zbiera mama jeżyków do torby. W tym samym czasie tupuś z siostrzyczką i rudą chrupcią figlują, a ich wesołe piski echo roznosi daleko po lesie. Tirliczyk, złapią! Tirliczyk, goń, goń! Woła sikorka śmieszka, przyglądając się zabawie. Nie podobał się widać ten hałas lisowi, a gdy tupuś stanął przed nim, rozzłościł się na dobre. Coś ty za jeden! Wykrzyknął lis. Tupuś najeżył kolce, jakby chciał powiedzieć: wcale się ciebie nie boję. Trącił lis nosem tupusia. Au, jak zabolało! Parsknął ze złością. Dość tego! Zatoczę cię do strumienia i utopię! Bardzo się tupuś przestraszył, bo nie lubił zimnej wody i co gorsza, nie umiał pływać. Czy nikt nie uratuje biednego jeżyka? Zobaczyła sikorka, że z tupusiem źle się dzieje i z przerażeniem zaćwierkała. Lis tupusia utopi! Ratunku, ratunku! Posłyszała to chrupcia. Trzeba tupusia ratować, pomyślała i chyc skoczyła z drzewa. Myślisz, że się ciebie boję? Spróbuj mnie złapać! Woła chrupcia. Ucieka wiewiórka przez całą polanę, a lis za nią. Chowa się chrupcia za krzaczek, lis za nią. O mało jej nie złapał. Aż tu strumyk zagrodził im drogę. Chrupcia jednym susem skoczyła na drugi brzeg. Lis rozpędził się za nią i bęc wpadł do wody. Udało się wywieźć lisa w pole. Oczy i nos ma wodą zalane, wlecze za sobą mokry ogon. Śmieje się z lisa wiewiórka chrupcia, śmieją się wszystkie ptaki, a najgłośniej sikoreczka śmieszka. Czyk, czyk, mokry lis! Czyk, czyk, mokry lis! Uratowany tupuś i jego siostrzyczka szybko biegną do swej norki pod starym dębem na leśnej polanie.